আমি খান পৰা বেছি হাফতা পৰা কিমান হাফতাৰ পৰা আমি খান এভৰি ছেটাৰডেতে মিউচুৱেল ফাণ্ড লা ডিছকাশ্যন কৰি কিনে আহি আছে তো আপোনালোক কোন এতিয়া লগ ইন কৰি কিনে চাব এইটো লাইভ ভিডিঅ' নহ'লে বি ৰেকৰ্ডিং বি চাইছে কৰিলে আৰু আপুনি খান পৰা মিউচুৱেল ফাণ্ড লা নলেজটো নাগালেণ্ড দি বেছি বলা মানুহ খান পৰা জানিবলৈ লাগি বুজিবলৈ লাগি কৰিলে তো ডেফিনেটলি আপুনি খান পৰা এইটোতে কমেণ্ট বি কৰি দিবি আৰু শ্বেয়াৰ বি কৰি দিবি আপোনালোকৰ ফেচবুক ফ্ৰেণ্ডছ লগত ইভেন হোৱাটছএপ টিভি আপুনি খান পৰা শ্বেয়াৰ কৰিবলৈ পাৰিব ইনিয়া হৈছে বুলি বেছিৱালা মানুহ খান পৰা ফাইনেন্সিয়েল এডুকেশ্যন মিউচুৱেল ফাণ্ড লা নলেজ পাই কিনে যাব আজি লগা মেলা টপিকটো আছে ৱেল্থ বিল্ডিং থ্ৰু মিউচুৱেল ফাণ্ড ইনভেষ্টিং মোৰ নামটো শীতল গুৰুং আছে আৰু মই উইমেন অন ৱেল্থ লগা ডেট ফ্ৰী এক্সপাৰ্ট আৰু উইমেন অন ৱেল্থটো কি আছে ক'লে ইটছ এ প্লেটফৰ্ম ৱেৰ উই হেল্প উইমেন টেক চাৰ্জ অফ দেয়াৰ ফাইনেন্সেছ ইয়াতে আমি খান পৰা ফাইনেন্সিয়েল এডুকেশ্যন প্ৰভাইড কৰি ফাইনেন্সিয়েল ট্ৰেইনিং দি আমি খান পৰা মাইকী খান কি ইয়াতে আমি খান পৰা ফাইনেন্সিয়েল এডভাইচ এণ্ড টিপছ নিদিয়ে কেলে মানে ফাইনেন্সিয়েল ট্ৰেইনিং দি কিনে আপুনি খান নলেজ বাঢ়াব নিজৰ লগা আৰু আপুনি খান পৰা নিজৰ লগা ফাইনেন্সেছটো মেনেজ কৰি গ্ৰ' কৰিবলৈ পাৰা এনেকুৱা লগা ট্ৰেইনিং ইয়াতে প্ৰভাইড কৰে বিকজ আপুনি খান ইণ্ডিপেণ্ডেণ্টলি নিজৰ লগত পইচা মেনেজ কৰি গ্ৰ' কৰা এইটো চাবলৈ মন আছে এভৰি হাউচ হোল্ড নাগালেণ্ডে আৰু এভৰি মাইকী নাগালেণ্ডে আৰু বাচ্চা খান বি ছোট ছোৱালী খান বি আছে ক'লেতো তাহান বি ফাইনেন্সিয়েলি এডুকেটেড হৈ কিনা নিজৰ লগা লাইফ দে ৱেল্থ এণ্ড আবাণ্ডেঞ্চ আনা ইনিকা লগা ফিউচাৰ আমি খান পৰা চাবলৈ মন আছে এইটো কাৰণেহে আমি খান পৰা ফাইনেন্সিয়েল ট্ৰেইনিং দে ফ'কাছ কৰে এণ্ড নট জাষ্ট গিভিং টিপছ এণ্ড এডভাইচ So I warmly welcome কোন এইটো ভিডিঅ' চাই আছে আৰু ডেফিনেটলি আপোনাৰ পৰা শ্বেয়াৰ কৰি দিবি বেছি মানুহ খান লগত এইটো জানি এনা বুজিবলৈ দিবি চ' ৱেল্থ বিল্ডিং থ্ৰু মিউচুৱেল ফাণ্ড ইনভেষ্টিং নাও আমি খান কুইকলি মিউচুৱেল ফাণ্ড দি এইটো কেনেকুৱা মিউচুৱেল ফাণ্ড পৰা ৱেল্থ বিল্ড কৰিবলৈ মদত কৰে এইটো কোঠা দি ঘুচিবলৈ আঁকি দিয়ে আই ৰিয়েলি ৱান্ট টু টক এবাউট এতিয়া ৰিচেণ্টলি আমি খান বা বুক বি উইমেন অন ৱেল্থে আমি বুক ৰিডিং খান বি কৰে ফাইনেন্সিয়েল টপিক্স দি তো এইটো দি ইণ্টাৰেষ্টিং এটা কনভাৰ্চেশ্যন ওলাইছে ৰিচ ভাৰ্চেছ ৱেল্ডি তো এইটো মই এতিয়া কি আনি আছে এইটোতো it's from the book The Psychology of Money by Morgan Housel বেছি ভাল কিতাপ আছে may not be necessarily for beginners হলিবি এইটো বেছি ভাল কিতাপ আছে The Psychology of Money very popular book in finance so এইটো দি rich and wealthy লা কথা কৰে now rich কৈছো কলি we can see rich right আমি খান বা expensive items খান বা পইচা আছে আৰু আমি এক্সপেঞ্চিভ সামান খান লৈ আছে বুলি suddenly আমি ভাবি ইটো মানুহটো ৰিচ ইনিগা আছে বোলা ডিজাইনাৰ হেণ্ড বেগছ নহ'লে বি লেটেষ্ট মডেল লগা চেমচাং নহ'লে বি আইফোন আৰু লেটেষ্ট গেজেটছ গাড়ী খান এনেকা এক্সপেঞ্চিভ গাড়ী খান চাইছে কৰিলে এক্সপেঞ্চিভ কাপোৰা খান লগাই আছে কৰিলে হলিডেজ যাই আছে কৰিলে উই কেন চি ৰিচ লাইফ ইনিয়ৰ আমি খান বা ভাৱনা কৰিম তো ৰিচনেছ ইজ ইউ কেন চি ৰিচ আৰু আমি খান বা মেবি আমি খান বা উই ফিল ৰিচ যেতিয়া আমি খান পৰা পইচা স্পেণ্ড কৰি কিনা ইতনিকা এক্সপেঞ্চিভ আইটেমছ আমি খান লাইফ দে আনিছে কৰি দ উই কেন চি ৰিচ বাট wealthy on the other hand আমি খান পৰা wealthটো চাবলৈ নাপাৰি ইমান আমি খান পৰা মানুহ খান লগা একচুৱেলি এছেটছ কিমান আছে তাখান বা নিদিখাইলে আমি খান বা নিদিখে তো এইটো কাৰণে wealthy in our আমি খান women on wealthy সদায় দিন conversations খান কৰি থকা পৰা wealthy to me now means one is abundance of time okay মই এটা কামাই কিনা খালি খৰচা কৰি কিনা ইনি অনা যাইছো বোলে মই এভৰি টাইম কামাবলৈহি লাগে তো মই লগা টাইম দো এইটো কামাবলৈ লগা দি হি এংগেজ কৰা থাকিব অকুপাইড থাকিব তো আই মে নট নেচেচাৰিলি হেভ দি এবাণ্ডেঞ্চ অফ টাইম অলছ' ৱেলডি থকা মানুহ খান এইটো তাহান চইচ একটা থাকে আমি খান কাম দি যাবলৈ মন নাই হলিবি কাম দি যাবলৈ লাগে কিলে মানে আমি খান পইচা আনিবলৈ লাগে so that I can buy things তো এইটো দে আমি খান লগা চইচ বি নাথাকে আমি খান ভাল লাগিলে বি নালাগিলে বি যাবলৈহি লাগে এনেকা থাকে বাট আমি খান কেতিয়া ৱেল্থ এণ্ড আবাণ্ডেঞ্চ ক্ৰিয়েট কৰি লাইফ দি আমি খান চইচ বি নাথাকে
we have the power to choose. And most importantly, ami khan laga time to ami ba kote dibo, ki di dibo, bacha khan logot spend korle mona ase, nohili bi elderly parents logot spend korle mona ase, right? Nohili bi nijor bra ekta ভাল লগা কজ দি সাপোর্ট করলে মন আছে, ইটো সব তো টাইম অ্যাভেলেবল হইলে হি করবলে পারে আমি। আদারওয়াইজ খালি জব দি যাব কামাবো কিলে মানে we need money to buy the things, and sometimes আমি খান ইটো পয়সা দো expensive things কিনিবলে কারণে বি to see rich, to feel rich ইটো দিবি থাকে। সো ইটো rich and wealthy লাগা differentiation তো মই বেশি ভাল লাগিছে, মই কারণে বি ইটো it was enlightening to understand this. Now wealth create kurate alag alag rasta ase, different principles of wealth creation ase, aro different ways of wealth creation ase. Aji ami han ba mutual fund la kotha kore ase, to wealth building through mutual fund itu la kotha korbo. This morning here I was watching this really interesting video, aro itu YouTube TV to video ase, aro itu de Mr. K.S. Rao pra head investor education and distribution and development from Aditya Birla Sun Life, taibra ki koishe itu point to ajila discussion karne. I thought that it is really, it's perfect wealth building through mutual fund laga discussion de. To taiba koishe that there are, আমি খান পৰা wealth build কৰিবলৈ কাৰণে financial education, though financial training is important. Now তাইৰ পৰা কোৱাটো dip into financial education to create wealth, আৰু DIP ইটো লগা full form তাইৰ পৰা দিয়া দ, D for diversified portfolio, I for impact of inflation, and P, power of compounding. So DIP, diversified portfolio, impact of inflation, and understanding the power of compounding. Now, ito tinta bra kiniga mutual fund investing ito tinta fit kore. Or ito bra kiniga, ito principle bra kiniga ami kan la wealth grow korai, ito la kotha korbo. Now, one is having diversified portfolio. Diversified portfolio means ekta kisem lagai hi ami khan ba asset build kurishugule, by chance pra economy de ki huishugule itu asset class ki impact korle itu laga growth to komti jabo. So in case amen ba khali ekta type laga hi investment kori na chaishugule to it is dangerous. So always recommended diversified. But diversification te bi ami khan ba mondi rakhibole laga do ase that diversified in good quality investments, itu মন্দিৰ ৰাখিবলৈ লাগে, not any random সুগুপন কৰনা নি ইনিয়া অৰ্না কি investment পাই ইনিয়া নলৈ গিনা, but diversified in good quality investments. Now mutual fund de যেতিয়া কথা কৰো ইটো de diversified portfolio কিনিয়া build কৰলে পাৰিব, that's the question. Now mutual fund investing do চাইছো গলে equity investing, okay, মই এতিয়া অলপ slightly এতিয়া আলাক ৰাস্তা দি যাই আছি। equity investing simple terms se বুজিছি গলে do equity matlab directly stocks, directly businesses khan de invest kora, stock market de invest kora, okay. Now equity investing is one of the primary ways of building wealth. Equity investing te কৰিছো কলে do itu pra wealth generate kora একটা ভাল opportunity আছে, because ইটো পৰা prove কৰি কিনে আহি আছে that standard banks se পইচা ৰাখা পৰা, PPF types কৰা পৰা, এনেকা safe instruments পৰা do equity although অলপ risky আছে কইলে বি manageable risk plus ইটো equity investment কৰিছো গলে wealth create কৰিলে ৰাস্তা একটা ভাল ইনিগা কয়, right? আৰু ইটো পৰা proof বি কৰি কিনে আহি আছে for so many years stock market has been alive, itu ba proof bhi korna ase that it has been giving better performance. Now when we look at mutual fund they be equity investing koribole karne কোনোবা মানুহ ডাইৰেক্টলি ষ্টকছ দি কৰিবলৈ নাপাৰে, কৰিবলৈ মন নাই, টু মাছ ৰিস্ক আছে ইনিয়া কৈছিলে মিউচুৱেল ফাণ্ড তো নম্বৰ ওৱান একটা ফাণ্ড ভি ডাইভাৰ্চিফাইড থাকে কিলে মানে আমি এনবাই কি মিউচুৱেল ফাণ্ডে পইচা ঢালে এইটো একটা কোৱালিফাইড প্ৰফেশ্যনেল ফাণ্ড মেনেজাৰ পৰা মেনেজ কৰে, আৰু এইটো ফাণ্ড মেনেজাৰ লগা কাম কি আছে, আমি খান ইনভেষ্টাৰ্ছ লগা পইচা গ্ৰ' কৰে কৰাবলৈ লগা কাম আছে তাৰ লগা, দ্যাটছ ৱাই হি হেজ আ জব।
Another thing is that mutual fund te bhi amen pa paisa dhala do alag alag businesses পইচা মই একবাৰ ঢালিছো বুলি বি ইটো ফাণ্ড মেনেজাৰ লৈ যায় না ডিফাৰেণ্ট ষ্টকছ ডিফাৰেণ্ট ইণ্ডাষ্ট্ৰিজ ইনিয়াতে ঢালে একই জাগা দি নাঢালে so that way even one mutual fund in a way আমি কানবা চাবলৈ পাৰি এইটো ডাইভাৰ্চিফাইড হৈছে আৰু এইটো ৰেগুলেশ্যন প্ৰায়হি কৈ that ইনিকা ডিজাইন লগা মিউচুৱেল ফাণ্ড বনাবি ডাইভাৰ্চিফাইড মিউচুৱেল ফাণ্ড বনাবি that's one way mutual fund diversify থাকে दूसरा म्यूचुअल फंड एज अ होल চাইছিকুলে different time range laga mutual fund sabo overnight ek raat one night laga bhi mutual fund ase 3 months laga mutual fund koribole parbo one year laga koribo iniga ase aro then there is also the combination of small mid large inia alag alag type laga amen ba select korina diversified portfolio banabole paribo ami kala overall investment so one আমি আনবা ডিপ the kotha korase there it the one is diversified portfolio I mean but dikhi that kiniga mutual fund is diversified in this respect okay and আমি কান বা knowledge নাই কৈছি বুলি বেছি knowledge নাই অলপ তো থাকি বুলি লাগে বেছি knowledge নাই কৈছি কইলে there is that professional who is taking care of your investment. Number 2 is impact of inflation. Now wealth creation laga matlab to ase that ami khan laga purchasing power bhi increase kurai gina jabole saman khan laga dam do increase hoise now aji mui bra 1000 rupees per ekta saman item x kini bole pare ase kali itu laga dam do uthi gina same item laga 1500 ushuli bi mui laga hatte only 1000 rupees ase kushugula I no longer have that purchasing power, right? But jite amen by investing kurubo wealth create kurubo ami kan laga purchasing power be increase kurubole lage but inflation means samala dam uthi ase inflation is nothing but the rate at which things become expensive things are becoming expensive so samala dam do increase hoina jai ase okay so jiman dam uthi ase itu pra bishi wala ami kan la paisa grow kurubole lage. Now, this is called beating inflation. Inflation 6% de asukule, amihan laga puisa do 6% pra bishi wala grow hui ase kushi hule, we are beating inflation. Amihan, we are ahead of inflation. Amihan la puisa bishi wala grow kure ase, inflation laga rate pra bhi. Okay, so understand that wealth, always being wealthy means, we were ki kini wuli pare, I have the purchasing power. Okay but এতিয়া আমি আনবা খালি কামাই কৰি আছে আৰু ইটো কামা পইচা প্ৰাহি পাৰচেজ কৰিবলৈ পাৰে আছে so tomorrow এটো কামাই তো ৰখিছি কইলি do আমি হালা purchasing power to ক'ত যাব and that's why investing আমি kan ba seriously consider korubuli lage because iniga nohobuli lage that ami kan kamai ase itu takhi amela ability to purchase ase itu pichite ami ala purchasing power niche ti ai jabo kori do ami ala standard of living bhi niche ti ai jabo and know that there is no stopping inflation puisa saman la dam increase hobo hoigina jaise just I know that last time we were butter lagabe example di tagishi that 500 grams la amul butter 235 rupees pa kini thaga do this year de last time me amen ba khore kina dem de itu same 500 rupees 500 grams la amul butter to itya 245 rupees hoise so dos taka itu de ekta item de 10 rupees increase hoise so so that's why I mean purchasing power saman the dam hobo so understanding impact of inflation aro amigan ba itu inflation nubuji she gulido amigan la wealth to grow no hoigena wealth to aro erosion wealth erode hoi jabo to itu ane amer ba itu buji gina investing koribuli lage aro mutual fund pra historically भी दिखाई गना से that equity type of mutual fund pra inflation के beat करे गना आही आसे तो इतु सबले लगे আমি এবা I think December laga article de pura hi time de inflation was almost touching 6%. Itu do hilibi government brai koi ase in reality inflation do itu bra bi bishi wala thake. Now P
DIP de number, the P is for power of compounding. Ami khan bra mutual fund dekhi ka power of compounding. Power of compounding matlab time. Ami khan ba investments khan ke time dishi kuile interrupt nukuri tai khan la growth to interrupt kurana koshi bole ami khan la paisa aru bishi wala compound kurbo. Compounding in simple terms means ami khan la principal amount pra interest kamai aru itu interest pra bhi interest kamai aru interest pra bhi interest kamai. So can you imagine ami khan la paisa do linear growth nubo. Okay, like 10 plus 10 plus 10 plus 10 nohoigina 10 into 10 into 10 into 10 exponential growth la kotha kore ase amen ba. Okay, ami han ba khali paisa kamai gena bank ti saving e korisu kulle it could be 10 plus 10 plus 10 plus 10, but ami kan try to multiply kore exponential growth kiniga korigina paisa do 10 into 10 into 10 into 10 iniga growth sabo, exponential growth. And for that the power of compounding is essential. Aro power of compounding ami kan pra sabole para time do khali we can only see power of compounding if we do not interrupt its process. So ami kan pra do beach te paisa ulai gina jai ase invest kori ase aro 2 साल ulai gina chulabo, then itu power of compounding la process to ami kan pra interrupt korisu kule ami kan pra wealth to nidikhibo. তো ইটো কাৰণে বি আমি খান পৰা ইনভেষ্টৰ্ছ খান পেচেন্স ডেভেলপ কৰিবলৈ লাগে আমি খান গোল ক্লিয়াৰ হ'ব লাগে that okay ইটো পইচাটো ইটো গোল কাৰণে আছে আৰু ইটো গোল নপঞ্চা তাক পইচা নুচুব মইবা ইনিঙা. Okay, so these are some things, and with mutual fund the beauty is আমি খান পৰা বেছি কথা বি কৰি নাই আছে that আমি খান ইনকাম ছুটো আছে নহলে বি salaried professionals খান আছে কিতাবা regular income আছে কলে SIP model pra bhi amen by investing korole pra mutual fund de chutu amount thali na jaise bole aru to continuously amen by invest korise regular investing korise lamba time kan investing korise bole apuni han ba power of compounding definitely experience koribo with small amount but effectively investing. Okay, aru kuno ba lump sum paise regular income nai businesses ase koili bi apni han ba lump sum bhi dhalibo but just আপুনি মন্দি ৰাখিবলৈ লগা দ পাৱাৰ অফ কম্পাউণ্ডিং লা প্ৰচেছ টো ইণ্টাৰাপ্ট নকৰিবি নহ'লে আমি ৱেল্থ টো দেখিবলৈ নাপাৰিব লাইফ দে. So to conclude আজি লগা মই পৰা topic another wealth creation through wealth building through mutual fund investing is one, mutual fund investing is relatively safe and is good because diversified portfolio di ami han ke itu pra inflation ke beat kore, so which means that ami han laga purchasing power do it's always above amen par inia hoishule standard of living maintain kor parbo. Or two, the third point is mutual fund investing pra lamba time de kori na jaishule power of compounding pra arabi bishi wala well, otherwise we just saving pra do iman wealth build no korbo. Saving can only help maybe for another year or so, right? And remember the rich versus wealthy. Rich only purchasing expensive items or feel rich, look rich. Iniga nohoy gina amikan bar actually wealthy to have again the power of choice. Mui kiniga life lead kole mona ase, kiniga life mula family ki dibule mona ase. Itu life karne amikan bar wealth creation mindset, wealth mindset anibole lage, and not just to feel and look rich. So with this মই বাজিলা conversation conclude করব. Thank you so much. এইটো ভিডিও ভাল লাগিছে, important topic আছে, conversation ভাল লাগিছিলে comment বি লিখি দিবি আৰু share বি কৰি দিবি এইটো ভিডিও. Financial training আমি খান বা women on wealth provide কৰি আৰু আপুনি খান financial training তে interested আছে কইলে এইটো ভিডিও লা description দে আমি খান লগা link আছে তাতে click কৰিছো কইলে WhatsApp বা directly আপুনি খান আমি কি contact কৰিবলৈ পাৰিব. আৰু apuni han bra lagi that women on wealth pa aigina apuni han la community debi financial training la kotha korbo to knowledge building la kotha kori di boli mona sakuli bi reach out koribi ami khan groups tibi maiki khan lot kotha koribole mona se because enia korisu boli ami khan bra itu intention
to aro bishi wala spread koribo paribo. So reach out if you'd like us to come and speak to your communities, to your groups, to your friends. Okay, so thank you so much. Have a wonderful day. Have a great weekend. Aro ahi thagibi yati learn kori thagibi.